Senin burada ne işin var ha? Sadece birazcık dolaşmak istedim Şirin Baba. Şirin Baba, Şirin Baba. Güçlü Şirin Şirin'i yıkıyor. Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu ha gözlüklü Şirin? Bunları bir daha asla söyleme, tamam mı? Şirin Baba, güçlü Şirin'in beni sıkıştırdığı doğru. Buna bir çözüm bulmamız gerek. En başta gezici Şirin'i arabamıza almamız lazım Şirin'e. Yürü yürü nereye kadar? Köyden uzaklaşmış orospu çocuğu. Bir arabayı kaç kişi binmeyi düşünüyorsun Şirin Baba? O zaman siktir ol git yürü orospu çocuğu, yeter senden çektiğim. 98 tane adamsınız, bir sike yaramıyorsunuz ha. Küfür etme Şirin Baba, korkuyorum. Yapacağınız işi sikeyim, ben gidiyorum. Bir daha da gelmeyeceğim. Köyünüzün amına koy. Nankör orospu çocuğu, bunlar hep böyle. Şirin Baba, Şirin Baba. Ebeni sikim senin ben.